Ti Masakbayan. Ti napalabas, adda sa bali anarik na ni Oliver ngam di na naawatan. Iti may sang aldaw ang magmagna ni Oliver. Ingagaran ni Erma adinumpar, tapno agpapansin. Dayta nga ron tirugi ti panagam amuda. Agingga nga impasyar ni Oliver ni Erma, ijay mansyon. Gapu ta agdwa-dwa ni Bagat Carmen. Nangala ay ti detective, kat pinatiktikan na ni Erma. Naduktalan da nga ron ti amin. Kat masuron ni Oliver, itinaamuan na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas anapauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Iho, kasanupay itatarigagay ta maadaan iti ubing ijay mansyon. Sinalbagkit di dagi jaya babae. Rupat kwarta. Makita dati aramidag. Paggunayak ti kwarta kontra kadakwada. Anya ti kayat mo asawan? Anya ti aramidam? Saan ko nakasapulan dagi jaya babae iti biyag ko? Kwartak laeng ti al-almananda. Ngam kayat ko maadaan iti apu ko. Tapno adagtawid iti sanikwam. Siya kung ti makamo, mama. Ikagumaak ti maadaan iti anak. Ngam, jak kayat ti saan mo aputot, iho? Jak kayat nga agampun ka? Oray siyak, mama. Saan ko akayat ti mangampon? Kasano ka nga rod ang maadaan iti putot? No kaguram moten dagiti babae ako nam. Aramatek ti kwartak, mama. Bro, anya ka diti na panunot dagiti dua. Takayat da ka pa'y alukwen. Wah, jak kayat apanunutan dagi jay. Awan serbida. Saan ko asayangan ti oras ko amang panunot kadakwada? Bro, kasanon ti arapapyo kan ni tita? Amaadaan ti ubing, iti unag ti balayo. Aramatek ti kwartak, bro. Anya? Di ka maawatan, bro. Saan ko pa'y maibagay ta? Ta saan ko pa'y nga amon agbaligyak? Wano saan? Sapay ko ma, tagbaligi dayta na panunot mo. No anyaman dayta? Dahito ilang ti amok nga ultimo remedyo. Tapno maadaan na kiti anak. Magagara na kamangam mo. No anyaman dayta, ana panunot mo. Apay ngay mawag ka. Anya ka di man na panangalilaw ti aramidam. Anya ka din ti sasawam, Oliver. Agpasuko na kuman, tagawitan ije mansyon. Saan kan adumapaw ije mansyon? Kunayo siguro. Kanayon dak amalo ko. Anya ti kayat mo asawan? Didak pagbalinan na kunang akas iti ibagbagayo kini Joyce. Oliver. Amo kung ti panggapyo kanyak. Sinalbag kayo kiti. Saan kayo agpakpakita kanyak no diyo kayat nga dadake sa mapasamak yo. Agraman ti lalaki akasabot yo. Saan apod no anyaman day ta na amuam? Di ka naglibak tada ebidensya nga igam ko kontra kada kayo. Mabalin kayo akaswan. Diyak la kaya tapagtaktakan kayo iti oras. Hawan sir-serbio! Dito iti nakakita akidi, iya babae nga squatter. Sapay ko matagmayat iti isingasing ko kan na. Inayadik ti agpataray. Barang makitak pa iti babae. Ti babae ang nakatugaw. Tinasayaan. Bumabaak takasaritak. Adayta. Miss? Mabalin ka di makasarita ka. Siyak ka diti ka sasauyo, sir. Awan mat kaduam dito eh. Tapno adda ko masabali akasaok. Madamatan nga agsarsarita saan ka di? Apay adamagan nyo no mabalin na kakasarita, sir. Importante ti pagsaritaan ta, miss. Kaya't kung awan ti makangag.
Kayat mo asawan. Agin narasaas ta, kasta ka di? Saan nga iti kasta? Ang mabalin ka di? Nga umunag ka iti kotsek? Ta ijay tang agsarita? Wano saan? Mapanta iti restaurant. Ado ti tao iti restaurant, sir. Mangagda ti saritaan ta ako nam. Naimbag ta nagsabat ta dito'y kalsada, tita. Ada ka din napatag nga ibagam, iho. Diyak ngamin maawatan ti imbagan ni Oliver. Apanggap na. Tapno maaddaan iti anak. Ay, day ta kumamot ti damagakan ka, iho. Kunak man no imbaganakan ka. Saan na nga imbaga, tita? Ay, anya nga tati plano ti anak ko. Di namot kayat nga ibaga kanyak. Desperado samot ti gayam ko, tita. Tila ibagbagana. Uwansa, ang mga nubo nga day ta ti panakapaay na. Ay, nalaing nga agpayso iti kalukwan, dagiti duaan ang loko kankwana. Mayat kumadusaan dagiti ababay. Ngam di namot kayat apagtaktakan pay iti oras. Itataad data dito'y parke. Anya ka dito ibagam, sir. Kaya't mo ka diti agbalin na milyonaryo. Anya? Kasano ko ma? Nalakaayamat ti agbalin a milyonaryo? Nalaka. Ngam, ada ka sukat ti amin. No umanugot ka, ada kontrata apirmaan ta. Anya ko maday ta kontrata? Agbaliw ti biyag mo. Ken ti kasasaad mo iti biyag. Ay. Tangdanan ka amang isikog iti anak ko. Anya? Awan ka di ti asawam, sir? Apay adi mo pagsikugan ti asawam? Awan asawa. Agpanunot ka. Kabayatan ang masikog ka. Agyan ka iya mansyon ko. Aagyanak iti mansyon mo? Huwin. Masapul nga da mga sikasukan ka. Katapaman na makaanak ka. Itad ko ti may sa amilyon. Ket panawam ti ubing iti mansyon. Addan pangrugyam iti biyag. Anya nga tati imbaga ni Oliver nga addang aramidan na tapno maadaan iti anak. Ngam di namutan kayat dagiti babae. Ha? Mabalin aya mo ti kasta, ma'am. Mabalin aya nga agsikog ti lalaki tapno maadaan iti anak. Day tangarod kat. Babae mo ti agsikog kan aganak. Uray tupay bakla amang ipasukat iti organ na. Kat saan ang mabalin nga agsikog. Mawan tawan mo't matres na. Kasano ko mga agsikog. Oray pabaliwan na ti iso amin na. Anya nga tati pampanunutan ni sir. Ay, day tangarod ti saan ko ang matukod a panunutan, Esther. Agpanunot ka na imbag, miss. Iawid ka iya mansyon no umanugot ka. Agpanunot akpay Saan ko nga amo pay ita no mayat day ta nga imbaga mo no saan? Pangaasim. Uray na yunak ti may sa milyon. Uray 2 milyon. Umanugot ka lang. Kakaasi ti mata nang agpagpakaasi. Agpanunot ka kumamis. O sige. Agsubli akto manan. Sublian nakto ditoy, sir? Uwin. Kat sapay kumatapat gamtikid daw ko. Kasapulak unay. Kita man ti listaak. No nagatang ko aming timpagatang ni Ma'am Carmine. Nana Esther? Day, si kamot gayam day tabalasang ko. Kumusta kan? Nasayat mat, nana. Adda ko maiyuman ko kan ka. Diyak ngamin amo no umanugot ako no saan. Anya ka di day ta. Adda ngamin nakakotsa nagkid daw.
nga ikanak kano iti 2 milyon. Tapno agsikuga. Ha? Tangdanan na ka tapno agsikog ka? 2 milyon? Ay nasakla ko man ti tangdanan na iti 2 milyon tapno agsikaw. Ang, ay, nayain. Umanugot ka kadi. Adan kanyak ti papeles. Apaman ang mapirmaan. Iyawid ka ija mansyon. Di nakto ka di ranggasan no adda iti mansyon mo? Sa anak anauyong. Anak laang ti tarigagayakan ka. Nukas pangarigan ranggasan ka. Mairaman lakid di ti anak ko no agsikog ka. Masapol nga rod nga adamot tengal ko a papeles. Tapno adamot talgad ko. Sagay sa tay ti kopya. Pirmaan ta nga rodan. Karaman ko madita pag pinirmaan ta, di nakto dangran. Naibagam idinday ta. Iso nga imparamidak iti tulagan apag pinirmaan ta. Tapno saan ka nga agduwa-duwa. Apay ang nagisangpot ka dito iti dungrit, a babae. Mama, saan laang ang nakasukat? Agsarita takalpasan ang maitulod ko iti kwarto na. Doris, intan iti kwartom. Sige. Dito iti kwartom. Adan banyo dita, ken kompleto iti gamit iti kabinet. Aram hatag tilinaon ti cabinet, sir? Kukwam amin dagita. O ala, dito'y kapailaang ha? Inak kasarita ni mama. Agsukat ka, no kayat mo, at dapay pagpapintas di tatukador. O sige, panawan ka pa eh. Oo na yan. Naglawak kan nagpuskol ti kutsyon. Kita agman timbaga na akawas iti kabinet. Wow! Nagpipintas. Kan babaro dagiti lupot dito'y kabinet. Imbaga na itay akukwak ka no. Kaslag tagtaga inapak. Jakla ko man mariing no agtagtaga inapak man. Ay, di mo ko naan apagtatak ko nam di dungrit, a babae. Desperado ka ka din, Oliver. Saan, mama? Apay nga rod ang nagisangpot ka iti dungrit. Bayadak amang isikog iti anak ko. Anya, kayat mo ka di amalaukan ti dara tayo iti dara ti dungrit a parsua. Mama, Kasano no maamuan dagiti amigak, akas ta ti ina ti apukok. kasano ko maamaamuan da, mama? Malaksid, no ibagayo. Nabintas ni Doris. Napanglaw lang. Kidawak asaan niyo ko maapapanawan, mama. Saan lakit di amang ipakita iti panggapwak amang papanaw kenkwana. Pangaasim, mama. Agtanang kayo kumalaang. Dayjay adong ret ti rumbeng nga agtanang. Anya ka dito napasamak gayam. Apay ading nakasinoko ni Oliver ako na. Mas daawak ta iti awagak. Makaungat. Amuna kanun ti inaramid tayo. Kasano na anamuan? Kuna namat nga adda kano igem na nga ebidensya. Mabalin na tayo kano akaswan. Agraman ti lalaki akasabwat tayo kuna namat. Ay sus, ay delikado nga rudan. Ay na, maaramid na ti mangikaso kada tayo no pagandaran na ti kwartana. Amang ano pinatitikan na tayo. Nalabit akas na. Ay, sayang tinamnama tayo ang mairanod iti kinabak ng nilaan. Saan tayo pa nga ron agsisinarak? Tamang ano kalaat nga damang tiliw kada tayo. Narigatan! Saan ka di pa rimor ni Doris si kwarto naman ang Esther? Doris ko nayo, sir. Asino a Doris? Di mo pa'y gayam amo ni Doris. Awan kay din sangpet ko. Isut isa nga ili tayo ita.
Sa nga ilay, adda manen babaeng ainsang putyaw, sir. Wen, adda. Tinasayaat. In kaya ba ni Jaisilid? Takasango tayo amangan. Ay, sir, mapanakon. Ni, iho, apay anas kan akasango tapay amangan day adumrit. Mama, masapol at ratwan ta itinasayaat. Tapno sana pumanaw. Amangan no iso ti makaitid iti tartari gagayan tanga ubing. Oh, sige man laangan. Ngam inton makaanak. Pumanaw ka din? Day ta titulagan mi, mama. Rumwar ka kano dita silid, kuna ni sir. Doris, si kakading agpaisaw. Ay na, nagpintas kan. Nana Esther, dito'y ka nga gigan? Wen balasang ko. Aguray ka. Ni Sir Oliver kaday, tiimbagam amang bayad kan ka iti 2 milyon. Oliver ka di tinagan na, Nana? Ay sos, ay jak ni namnamad ay to'y. Sika ti pinili na. Jak amo nga isugayam ti amom, Nana. Nasingpet ka di ti amom, Nana? Nasingpet, tilaang inana at itumtumpungam ti ugali na. Pasablugam ket kaya na. Kasta ka di, Nana? Wen, ala, intan ijay kusina, tagur-uray da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryeta wit alawas ang napauluan. Patag, ti anak. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.